Ay, likot-likot eh. Bata ka? O, dali na. Tapos susuotin ko na. Kasya naman. Kasya. Welcome to LuvLiNes. Naka-video na siya. Kumaan ng ribbon. Oops, nabawala sa pwesto. Color pink. Sa'yo mapupunta. Sa'yo yun. Ay, madilim. Dilim laki. Ayan, dito maliwanag. Oh. Patingin. Ay, likot-likot eh. Bata ka? O, dali na. Tapos susuotin ko na. Ganda. Kasya naman. Kasya. Kasya kaya lang. Okay na? Sa akin ulit napunta. Akin na daw to bagay sa akin, oh. Thank you, Gigio. Ay, thank you, bebe. Accidental lang. Accidental. So, that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.